29 августа в Доме культуры села Хебда Шамильского района прошла акция «Собери детей в школу», организованная филиалом благотворительного фонда «Инсан» по Шамильскому району совместно с комплексным центром социального обслуживания населения. В акции приняли участие руководитель филиала благотворительного фонда «Инсан» по Шамильскому району Сайфулла Кадимагомедов, замглавы администрации района Абдуразак Рамазанов, замдиректора КЦСОН Магомед Нуров, руководитель отдела просвещения муфтията Республики Дагестан по Шамильскому району Мухаммад Рашид Магомедов, имамы сёл муниципалитета и другие. Выступавшие богословы говорили, насколько важно и ценно приносить радость детям-сиротам с точки зрения ислама. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أنا وكافل اليتيم في الجنة كهكذا». Дунги бесдал лъималалъул тӀалаб гьабулеб, бесдал лъимер абураб мехалъ магӀна ккола гъолъул кинабгӀаги гъол рес гьечӀеб лъимер. ТӀалаб гьабулел чагӀиги къиямасеб къоялъ гьевги дунги гьале гьадин кӀиябго килищгӀан аскӀор рукӀине ругила алжаналъур абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас гьабуразул гьабураб къабул гьабеги, гьал нилъер гьитӀинчаздаги Аллагьас баракат лъеги, цӀалуялде, гӀелмуялъе Аллагьас пагьмуги кьеги. В рамках акции детям были вручены конверты с деньгами и школьные формы.